Talong. Ay kagulay, good morning. Harvest day kagulay. Yan. Harvest sa talong kagulay. May bonus pang ampalaya. Kagulay. Yan. Tapos ito ring ampalaya. Kulang na. Itasin na rin ito kagulay. Yan. Talong. Yan. Sinisis. Ito tayo sa kabila. Harvest. Hey, maaga. Medyo umaambon-ambon pa kagulay. Yan. Talong. Yan, kagulay. Seleksyon. Yan, sa harvest namin na talong. Yan. Parami lang, padami. Nung nakaraan, halos di umabot ng 20 kilos. Kasi walang ulan. Ngayon, panay ulan na. Dumami na rin yung bunga. At saka malalaki na. Gulay. Yan, kagulay oh. So, mahilig sa talong. Yan. Yan. Pilihan. Sikan. May reject. Yan. Ada. Yan lang muna kagulay. Salamat. God bless.